Ok, može. Počinjemo sa snimanjem scena aktivnog života. Ok, akcija! Dosta. Ej, odlazim. Ej, vratio sam se.
nisam. Možda. Pa, da. Ma ne da mi se to. Okej. Ne znam baš. Ko su ti ljudi? Ti će me odvesti. Zašto da se ne bojim? A dobro. Thanks. O! Ej! Ma evo, bacam kamen u jezero. A u Maksimiru smo. Ali u nekom čudnom svijetu. Nema ljudi nigdje. A ka znam koliko sam tu već dugo. 100 godina, tako nešto. Da. Pa tu negdje, da. Pa i ne baš. A ono, kako kad? A to, pa idem okolo ponekad. Ali uglavnom sjedim i ne znam, valjda razmišljam ili nešto. Pa hodam po ovim cestama, idem po raznim stanovima, pa gledam TV, ne znam. Idem u vince kad sam gladan, kad sam ljut idem spavat i tak. Ma uglavnom sjedim. Joj, ma kaj ja znam, ne sjećam se. Ma nisam skroz sam, prolaze ponekad auti, ali ih niko ne vozi. Pa jesu. Pa, puno. Naravno, i ne samo to, i na sebi ću raditi. Ozbiljno, spreman! Hola! Ej! Vratio sam se. Ko je? A znam. Evo sutra ću se družiti, obećam. Daj, pusti me.
Bog seka. Što? No? Ama čuj. Nikad je nisam baš dobro poznavao. Vidi ovo. Pa i sad. Pa ništa, samo sam i prišao, pa smo malo pričali i eto, sad smo cure dečko. Da, pa ne znam baš stvari. Što ne znaš? Pa ne znam je li mi bolje. Kako to misliš, Luka? Pa šta ja znam? Hoćeš reći da ti je bilo bolje dok si bio sam sa 100 godina u svijetu bez ljudi? A ne znam, možda. A kako ona uopće zna za onih 100 godina? A šta je? Ha, ova. A ne znam ti ja s curama. Ma dobro, nema veze. Inako je bila naporna. Ej, došao sam. Gle, skužio sam nešto. Ne mora ovako do vijeka. Jer pazi, ja sam kao čovjek prilično poseban i to će netko prepoznati. Suđeno mi je nešto bolje. Samo trebam vjerovati. Pa možemo to uzeti kao pouku filma. Nije. Pa dobro, ne moramo baš objaviti film. Da. A ništa onda. Odustajem od sebe. Ma dobro, nema veze. Ajde, vidimo se. Istina. Ali nema veze. Inako se opet rodim kad se film ponovo pokrene. Kako to mislim? Pa eto, to je moj život. Rodim se kad film počinje, a umrem na kraju. Tebi je to samo film, meni je to samo stvarnost. Isto kao što je tvoja stvarnost nekom samo film. Valjda. A kad si glup? U redu.